Guarani mborayhu. Guaranimegua Podcast. Mbo'ehára Viviana Cáceres ndive. Ikatu nde che rendumíva rereko mbarakaja térã jagua nde rógape, térã mokõivéva voi. Oĩ ñande rapicha ohayhuvéva jagua ha oĩ katu umi oñembopy'ahatãva voi mbarakajáre. Ko árape amombe'úta ndéve aipo oha'ãvonguare hikuái mávapa ikatupyryve. Jagua ha mbarakaja ndikatúi oñogana. Upéicha héra ko káso ñemombe'u ohaiva'ekue Domingo Aguilera Giménez ha oĩva pe iñarandukápe hérava Mombe'upyre mombe'upyrã. Ñanembovy'a ko'ã tymbami vyrorei apoha. Ñahendúkena. Jagua ha mbarakaja ndikatúi oñogana. Jagua ha mbarakaja ndaje mokõivénte oñembochúko. Jagua he'i ijehe ndaiporiha chugui ohendu porãvéva. Ha mbarakaja katu ndaje hesapysoitereiha he'i ijehe. Peteĩ ko'ẽme oñombohovarakúma hikuái, mokõivévante oñoganase. Ñañotanteána upéicharõ, he'i ojupe hikuái. Ha upe pyhare oñemboty mokõive peteĩ koty ypytũme. Ohecháta hikuái mávapa ikatupyryve. Jagua ohendúva ohechava'erã mbarakaja. Térã katu mbarakaja ohecha raẽva ohendu katuete va'erã jagua. Upéicha la itratokuéra. Ha are oĩ hikuái upe koty ñembotypýpe la pyhare. Pytũ ndaje ha mba'eve nopararãi, ndojekuaái mba'evete. Upeichaháguinte pyharepytévoma opo sapy'a opu'ã jagua ha he'i, Mba'éiko aipo hatãite ho'áva nde. Ha kukuére mbarakaja ojesareko pe pytũmbýpe. Ha ani rekyhyje, he'i jaguápe, anguja rague peteĩmínteko la ho'áva. Nda'ápe hína, he'i chupe.